Decembarimi nalliussisartakkavut arlaqarput. Ukiunilu kingullerni inuit amerliartorput ullukinnermik nalliussisartut. Unnuk manna ukiup taarnerpaaffiata tikikkiartuinnarnerani ullukinnersiortartunik pulaartoqarpugut, pulaartorisavut aappariit Laila Vivian Petersen aamma Peter Davidsen tamassa. Ullukinneq qallingaluttuinnarpoq, erinisuppisi? Ja. Aallakaatitap naajartulernerani aamma KNR TV-mi ullukinnermut tunngasumik aallakaatitassamik tusagaqarumaarpugut. Nunarsuaq qanoq isigaanganuna ullukinneq pisartoq. Atagu ilanngutassiami tamanna akissutissarseqqaalaariartigu. Nunarsuaq tamaat isigissagaanni takuneqarsinnaasoq seqernup kaavinnerani kipungalaartumik nunarsuaq inissisimasoq. Taamatullu inissisimanera peqqutigalugu kaperlattarluni. Nunarsuullu seqernup kaavinnerata kaajallakkiartornerani kipungasutut inissisimanera ingerlaqqinnini ilutigalugu qaammaqqikkiartulersarpoq. Taamatullu ullortusiartoqqilertarluni. Inuiaallu Issittormiut tamanna nalliussarlugu ileqqoqartarput. Peter, ilissi ullukinneq qanoq nalliussisarnerissi assut tusarusunnarpoq, qanoq atortarpisiuk? Tassa nalinginnaasumik siullermik immaqa ulluinnarni kalaaliminertortooreerpugut piliagut imaattorlugit. Kisianni ullukinnermi qaaqqusilaarluta ilaquttatsinnik piliarisimasagut amerlanerpaat tamaasa saalliutiginiartarpagut malunnartinniarlugu tassa taarnerpaaffianiippoq, qaammariartoqqilerpoq, neriulerpugut piniaqqinnissatsinnut taamatut taanna ila siulitta neriummik peqaqqilerneq pingaartutut uanga isigigakku, nammineq uanga isinni ullukinni juullerpaluttutut isiginngilara, kisianni siulitta ileqquattut isigivara, illuanut saannerani imminut pilersoqqinnissamut neriummik pilersitsimmat. Laila Vivian, tassa ilaqutariittut ataatsimoornissarsi aamma pingaartitarivarsi. Sooruna? Tassa kateriffigisarparput ila ilaqutariilluta ullukinnermi tassa Peter oqaatigisaattut illuatungaanut saannissaa qaammariartulernissaa. Taava taamaalilluta qerititsivippassuatsinniittut arfineq-marlunni qaqitsisarpugut assigiinngitsunik ullormi tassani. Taava tassani pingaartittartorujussuuarput nunatta pissarititai assigiinngitsut piniarnikuusagut Panipput peqatigalugu Arnarutsi. Qaqiorassallugit, piliarissallugit soorlu nikkut taamaatillugit, nutaaliorluta, taava ataatsimoorluta nereqatigiinnissarput. Taanna immikkuullarittarami immitsinnut malugaluta, tusaalluta, oqaluttuarluta, pilluarluta, nuannaarluta, aqajaru iluarisimaartillugu. Tassa taanna ilaqutariiulluta uagut nuannarisarput, ilaquttat ikinngutillu qaasaallugit nereqatigiinnissaannut. Soorlu suut qaqittarpisi? Soorlu assigiinneq ajorput, siullertut assersuutigalugu immaqa eqaluit kapisillit, tarajortikkat, immitsikkat, pujuukkat. Tuttu panertut. Tuttu pujuugaa. Tikaulliuq qiporaa pujuugaa uutaq. Niisa, niisa mattaa. Ammassaa assigiinngitsorpassuusarput. Pilineq pingaartikkatsigu, nunatta pissarititaanik atuisuuvugut, atuerusukkatta, oqaannarata atuivugut, ulluinnarni nerisarivagut, taamaammat uagutsinnut pingaarpoq nunatta pissarititai ulloq taanna nalleraangat sassaalliutigissallugit. Inuussutigigatsigit, kulturerigatsigu, ataqqigatsigu, takutikkusukkatsigu, oqaasiinnaanngitsumik aakku uagut nerisassaatigut mamarisagut. Ila taanna isumaqarpunga kinguaatsinnut ingerlateqqittariaqaripput, nunanut allanut feriaraangatta malugisarparput nunani allani nerisassaat titanngassimaarutigigaat atorluaraallu sassaalliutigalugit takornarissanut. Uagut maani allaanngivikkami ilaanni toqqortertarigut pissarititaasugut. Taanna killormut saatittariaqaratsigu. Assilianngorlugit kusassaatigiinnarnagit, neriniartigit, naammattorsuarnik peqarpugut nunatsinni. Tassa kisianni ila aamma timitsinnut, sananeqaatitsinnut tulluuttuupput taakku uagut kalaallit nerisassaatigut. Aamma kusanartuliorneq illit nuannarivat. Ila. Suu. Immaqa. Tassa taanna, ukua piliarisartakkagut, piniartakkagut assigiinngitsut Piita eqqaasaa tassa uagutsinnut ilaqutariittut pingaaruteqartorujussuupput. Taava taamaalilluta pisiniarfinni pisiarisinnaanngisagut nammineq aamma imaattoq piliarisaratsigit. Taava taamaalilluta aamma iganitsinni nuannarisarpara uanga mamarunarsaallunga. Nunatta naasuinik katersisarpugut aamma paarnat. Kimmernat, kigutaarnat, qajaasat, assigiinngitsut. Taava igaanut kaagiliornulluunniit tassa aamma akugilluarsinnaasarpagut. Taava tassa taanna immaqa isumataalerpunga Piita aatsaannguaq ila eqqaasaa nunanut allanut angalasarpugut, taakkua kulturiat misigerusullutsigit. Oqaatsit, atisaat, nerisassat, assigiinngitsut. Pingaartitaat soorlu eqqumiitsuliani. Taava tikilluta eqqarsalerpunga, arraajaa. Uagut maani imatut annertunerusumik takussutissaateqanngilagut nerisassaatitsinnut tunngassuteqartunik avammut takutitsisinnaasunik tikaagullik, tikaagulliusaaq, niisat, sooq uagutsinnut taama pingaaruteqartiginersut. Taava kusassarlugit pisinnaasarpunga. Imaluunniit imaattoq ukua qanormaa, saarulliit qiluakkat. Qalaatilaaginnarlugit naatipikkaluaqisut, tikaagulliup orsua, tarajugaq, kuannit, paarnat, assigisaanillu kusassalaarlugit nalissaqanngillat. Tassami, ja, una soorlu piligaangatta, maani piliarisinnaanngisagut, soorlu Tunuminngaanniit, Kuummiuninngaanniit ammassannik paarlaasseqatigiittarpugut uagut tuttumik nassillugu pujuukkanillu, taava taakkua aqissinik, ammassannik panertunillu taamatut, taava aamma avannaani mattanni aamma paarlaasseqatigiittarpugut, kisianni maanga ukkami taakku paarlaasseqatigisartakkagut ujariatsilaassaagut. Taamatut maani pisinnaanngisagut paarlaasseqatigiinnikkut arlaatigut pisarpagut. Taamaalilluta sapinngisamik kalaalimerngit siammasissumik piginiartarpagut. Taavalu tassa taanna ukiumut pilinerput qimatuliveqarata, qimatuliviup qerititsivinngornikuugamik. Aalliinnariaalluta qaqitertarpagut ullukinnermi. Nuannaralugu taamatut inooriaaseqarneq. Isumma. Nunatta pissarititaanik nammineq nerrivioqaanut ilisisinnaalluni nerisagut oqaluttuassartaqarput tamarmik. Soorlu taakku ammassaat ila Kuummiuninngaanneerput, oqaluttuassartaqarput nerrivittaqaanut apuunneranut, tuttutagut, tuttupanertut. Taamaammat isumaqarpunga nunatsinni nunatta pissarititai atorluartariaqarigut, aamma inuusuttatsinnut kajuminnartunngorlugit, tanngassimaarutigisariaqarpugut mamartorsuarnik eqqiluitsunillu peqaratta nunatsinni. Ilumut. Tassuugu aamma tamakku immaqa tikeqqilaarumaarpagut. Ullukinneq qangaanerusoq inuit qanoq nalliussisarsimaneraat tassuugu tikissavarput. Nunatsinni qangaaniit ullukinneq inunnik qanoq nalliussisarsimanersut paasisaqarfiginiarlugu maanna attavigaarput oqaluttuarisaaneq pillugu ilisimatusarsimasoq Erika Nielsen Bååth. Aluu Erika. Aluu. Tassa feriartutit attavigilaarpatsigit. Ullukinneq tassa kaperlannerani taarnerpaaffia sooruna nalliuttorsiutiginissaa pingaaruteqartarsimasoq? Qanga piniartutut inuugallarami taarnerpaaffigisartagaa una nalleraangat qaammammut takkukkiartulernissaa taanna qilanaarisarsimavaat, piniakkat takkuteqqinnissaannik imaattorlugu, qilanaaralugu. Taava ulloq qaammanertusiartortussanngornera taanna qilanaaralugu. Taava taarnerpaaffiani tassani imatut isumaqartittarsimagamikkit, suna tamarmi suna naaffeqarput, aamma suna tamarmi aallartiffeqarput. Taamaammat uku nutarsalernissamut ulloritittarsimavaat, naa, nutaaq aallarteqqilerput una kaaviiaarluni inuuneq. Taamaammat nalliussisarsimavaat ima nerisassat pitsaanerpaat nerillugit, nalliuttorsiutitut nerillugit, toqqorteerisarsimapput aasami nalliuttorsiornissaminnut. Taava nutaanik atisartaartarsimapput, ila suna tamarmi nutaajussapput, nutaaq aallartilerput. Arlaatigut qaammat uteqqinnissaanut qulakkeerinninniarlutik iliuuseqartarsimappat? Imaat ukua aasiutit malunnartumik imaattoq nalunaaqutaq marluk taakkua takkukkaangatta aasiutit tassa ullukinneq takkutilerpoq, ullortusiartulissuugut. Ima taarnerpaaffiani tassani ima ersarinnerpaasarsimassapput imaluunniit kaavinnarata ilisarnaataa taanna imaattulerneq, nikilernermut. Tassa uani aamma pulaartorisavut ataatsimoorlutik nalliuttorsiortarpaat, aamma qanga taamaassimappat? Tassa nalliuttorsiortarsimapput, nerrittarsimapput, pitsaanerpaarpaat nerisassaatiminnik qalluisarsimapput, pikisarsimapput aamma tungaanut nerilluarniarlutik, nalliuttorsiorlutik taavalu aliikkusersoqatigiillutik, qilaatersorlutik, pinnguaatinik unammissutinik assigiinngitsunik unammillutik nalliuttorsiorlutik, assuarlutik, kusanarnerpaamik atikkersorlutik. Aassuutit qanoq oqaluttuassartaqarpat? Aasiutit oqaluttuassartaa imaattorpallaanngilara, ilisimavallaanngilara, kisianni ullorissat taakkua qaamasorujussuit takkuttartut ukiut taamaalinneranni takusarpagut. Erika, ilissimi ullukinneq nalliussisarpisiuk? Ullukinneq pingaartikkaluttuinnarpoq aamma ima Qaqortumiikkallarama atuagaatilerisuullunga, malunnartinniarlugu ima naneriuserfiliorteriarlugit allagarsuarnukartarpugut, taava utoqqaat oqaluttuarlutik qanga ullukinneq qanoq atortarsimanerlugu, taava erinarsoqatigiilluta. Uagut nammineq aamma nerilluartarpugut, kalaajuminartorusuttarpugut ullormi tassani. Erika Nielsen Bååth, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit, ullukinnersiorluarisilu. Qujanaq ilissilu, ullukinnersiorluarisi. Ullukinneq malunnartissallugu aamma KNR TV-kkut aallakaatitsineq ingerlanneqartussaavoq. Taannalu Akunnerup ataatsip missaani takissuseqassaaq sivisunerulaalaanngikkuni. Taanna qanoq imaqarnersoq paasisaqarnerujumalluta maani issiaqatigivara KNR TV-mi pisortaq Mathias Davidsen tamassa. Qujanaq. Ullukinnersiornissaq qanoq imaqarpa? Tassa ukiuni kingullerni aamma pingaartittaligarput ullukinneq arlaatigut malunnartilaartussallutigu aamma ukioq manna taamatulli aliikkusarsut suititsilaassaagut imatut paasillugu TV-kkut isiginnaagassiorluta akunneq ataaseq sinnilaarnissaa ilimanarpoq. Assigiinngitsunik sammisaqartitsilaassaagut soorlu qitittoqassaaq, kalattoortoqassaaq, nipilersortoqalaarluni. Taavalu ullukinnerup oqaluttuassartaanik immikkut sammisaqarnikunik aamma pulaartoqarluta oqaluttuartitsilaassaagut, atuakkamik ullukinnermut tunngasumik atuffassisoqarumaarpoq. Soorunami aamma oqaluttuarisaanermi immikkut sammisaqarnikumik pulaartoqarluta ullukinnerup oqaluttuassartaa tassani oqaluttuarineqarluni sammineqarumaarpoq. Hans Egede illuanni aallakaatitsineq ingerlanneqartussaavoq. Qanoq ingerlassava? Tassa suleqaterput Nuunu pulaartoqartassaaq aallakaatitsinermi ilisaritsitsisuussaaq aqutsisuulluni. Taava soorunami sammisat assigiinngitsikkusullutigit allanngorarlattaajumaarput. Hans Egede illua sumiiffigissavarput tassani aamma immikkut illu taanna oqaluttuassartaqarnera peqqutaalluni takanani aallakaatitsinissarput aalajangiunnikuuarput. Tassa eqqaavat susoqartussaassanersoq, qitittoqartussaavoq, isiginnaartitsisoqartussaavoq. Kikkut qilanaartuutigisinnaavigit? Tassa qilanaartuutigisinnaavakka soorlu maani Nuummi aliikkutaralugu isiginnaartitsisartut NAP-kkut taakkua suleqatigivagut. Taakkua isiginnaagassiannguani takutitsisussaapput kalattoorlutillu. Taava soorlu aamma ilaatigut Juaaka Lyberth ullukinnermut tunngasumik immikkut paasisassarsiorluni sammisaqarnikoq. Nalunngisai ullukinnermut tunngasut. Ullukinnerup oqaluttuassartaanik ilisimasaqarneranik oqaluttuartilaassavarput, oqaluttuutissavatigut ullukinnerup oqaluttuassartaanik. Soorunami aamma allanik atuakkamik, atuagannguamik atuffassisoqartussaavoq. Tassani Katsi Frederiksen atuffassisorissavarput. Allanik aamma imaqarumaarpoq. Taanna isiginnaartut qilanaariinnarumaarpaat. Ilumut pissanganaq aamma isiginnaarnissaa qilanaarnaq. Mathias Davidsen, KNR TV-mi pisortaq. Qujanaq aallakaatitassat pillugu oqaluttuutilaarsinnaagatsigut. Uanga qujanaq. Ullukinnermi nalliuttorsiortarneq aammalu ullukinnersiornermut tunngasoq Nuunup aallakaatitassaa kiisalu inuit qanga ullukinnersiortarsimanerat tusarfigeqqammerparput. Ilissinnut qanoq ippa soorlu aamma taakku tusarlugit? Tassa alutornaqaat, uku aamma assut tusaamasakkut ulloriarsiorneq malillugu atuarfimmi ulloriarsiortitsisarnikuugatta aamma naturfagertitsisut amerlanerugallaratta atuartut tamaavisa ullukinnerup nallilernerani mini-planetariumimi ulloriarsiortillugit. Taava assut oqaluttuarisaratsigit, seqineq apparaluttuinnartoq tassa assutit siulitta ulloriarsiortarnera malillugu assutit tassaapput seqinermi qummut ajatsisut. Tassa appasinnerpaaffianut pimmat assutit qummut ajappaat. Allanik aamma ilaqaraluarpoq. Taamaammat nuannersorujussuuvoq taamatut ullukinnersiortarnermut tunngatillugu paasissutissat maani saqqummiunneqartut. Aamma illit ullukinneq pingaartittarlugu aamma atuarfimmi suliffigisarnik ullukinnersiorneq aamma malunnartilaartussaavat. Suu, tassa 19-ianni atuarunnaagallartussaagatta taamaammat ullukinnersiorniarluta aalajangerpugut suleqatigiilluta 17-ianni ulloqeqqarsioqatigissaagut kalaaliminernik namminnassarluta. Taava personaleforeningerput sejladsiissaa imeruersaatinik. Taamaalilluta atuarfitsinni ullukinneq malunnartissavarput. Nuanneq ullukinnersiortarneq taamatut aamma sammillugu. Ilinnut qanoq ippa aamma taakku oqaloqatigisagut? Tassa inuianngugatta ikittunnguit uagut kalaallit. Taamaattumik pingaarutilerujussuuvoq kulturikkut assigiinngitsutigut inooriaasitsinni kinguaatsinnut ingerlateqqitassagut. uagut pisinnaatilluta aamma ingerlateqqinnissaat. Taanna pingaarutilerujussuuvoq uagutsinni. Nuannerluinnarpoq. Immaqa malunnarpoq aamma assut ullukinneq ilissinnut isumaqartoq aammalu pingaartittarissi ilaqutariittut taanna, ataatsimoorluni immaqa naanersiulaariarlugu nutaamik aallariarnissamut ingerlariaqqinnissaq. Qujanaq ullukinnersiortarnersi pillugu oqaluttuussinnaagatsigut. Uagut Qanorooqareerpat silassaqareerpallu allanik pulaartoqarluta uteqqissaagut, tassani Pan Arctic Visionimi peqataaqqammersut Kimmernaq Kielsen aamma Hans Henrik Suersaq Poulsen angalanera ilaatigut sammilaassagatsigu. Qanoroorluarisi.